Niin siis, se on Loosalujärv. Rapajärv siis suurem. Ja ma vaatan, et palju siin seda jääpaksust on. Tärad on 1. detsember meil. Nii, ja tundub, see on see serv. Ja siis, siia maan jäl. See on siis 8 sentimeetrit on jääpaksus. Et paras uisutamiseks. Kuid nagu näete, lund sajab ja lund tuleb järjest juurde, et enam kaua ei saagi.